Agikujukua ya munini wa rais ni William Ruto, Rigathi Gachagua neethire akioneka witia bunene ya munini wa rais na kinya kwambiria kwaria umwe bwa thirikari, aria kinya augire akaria kirima kia Kirimara kitatongwa ni muntu kinya na uriku. Kiri rwono ruu, turimurika Rigathi Gachagua miaka 2 thirikarine ya Kenya Kwanza. Boniface Mwongera aina rwono ruu. Utuokoe na yule mwovu. Bakujukia wathani bwao miaka 2 ithiri, baria atongeria bairi bagwathanitue minyamaro, mikubiri nya kwinyirwa gukwingi kuma kiri thirikari nthiru. Kiri kiathone kiao gia kunyuithua muuma, inya thiru baria kuurwa gukwingi, maruru, jatioka ndaika o ndaika, untu buria inya kirindi kiria kiari kianire Kasarani giakujaira kuu gukarika. Freedom is here with us. I want to tell all the people of Kenya, from now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies. Na nontu naku bari na historia imwe ya kwirikana guteswa, Rais Ruto na munio Rigathi Gachagua, uria kagitene kau aretwa ni ritwa Rigiji, kwa kagita gwa kagita baciumairia bakiuga murano jwao jwa gutura na utirio jukathangarukana. Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pahali, kila mahali nimeweka. Na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Miario yao nio untu kunthe kuria betaira nionekana ikithoma kuma kiri page imwe, na rimwe inya bakonekana bechukura acindani bao ba Azimio, baria ukarikana kagitene ya kampeni bagwatanirite na Rais Uhuru Kenyatta, uria bauga na batesete. Mtu ameharibu serikali nne, umkubalie akuje ya tano, si ataharibu? Ringi, nuria kwonekana ja rwikumia, ninya kwigithia acindani bao buthuku, ninya rukuno, munini wa Rais Rigathi Gachagua, nonekana akiringa kibara na kwa thirikari yao ikethirwa ikiriwa ni ikiganwa kulingana na uria chui. Kuna wenye kampuni, wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Yule ambaye alipanda atafanya nini? Si mlipanda? Si mliamuka mapema? Mkasema hamtaki kusikia mambo ya ile system na nini? Mkainvest, mkapanda, mkapalilia, mkaweka mbolea, mkamwagilia maji, wakati ya kuvuna ndio huu. Ntuku nacio igwitete ninya Rigiji enderea kwithirwa ikobire migambo ewe ati thirikari yao ni ya shares. Migambo ni yambirie kwithirwa ikithitha atongeria bamwe ninya Rais Ruto baria bambiria kumwebera. Naweza kuambia Wakenya kwamba matamshi ya naibu wako unayakana na kuyakashifu kwamba serikali yako si kampuni ya hisa. Haya ni mambo yako. Kwa hivyo unamuunga mkono basi? Haya ni mambo yako. O kaunjonyene kaka ni atongeria bamwe bambirie kwithirwa betambia nteto ati Rigiji gakwithirwa kimoma kia Rais Ruto ninya kwithirwa imwite rugai na njira ya kibara. William Ruto akakuwa muungwana, akadefy vile hao walikuwa wamechagua Professor Abraham Kithure Kindiki, akapatia Rigiji. I want to ask you, my boss, our deputy president, is that how you want to pay William Samoei Ruto? Kenya ni moja na hakuna Mkenya mzuri kuliko mwingine, wote tuko sawa. We are intent, we are purposeful on uniting all the people of Kenya without looking at where we came from, not our regions, not our tribes. Nyumene gutajukire ntuku inyingi, Rigiji atanywa nkuru na kwithirwa akiura kwa biumia biiri, na inya ria kwithirwa akionekana kiri micemanio minene ya thirikari, na aria niokombukire murano jwawe na Rais Ruto tayari ibambiritie kwimbanira miromo. Gituma gikuringwa mono kiri nyomba cia nteto, ninya kiri mitandao ikimwingi, inari kia muthia muthia Gachagua naciumirie na kumira au, ambirie safari ciao cia kirimene kana murima, na guntu kunthe kuria arungama, nio nywa ni nkaira, kiria atogire bakuma rutere rwa Kirimara. Don't speak in Western. Don't speak in Rift Valley. Come and speak here. If you think this unity is a bad thing for the Mount Kenya region or is tribalism, the way I'm hearing, don't speak outside there. Kuja ita mkutano hapa Mukurweini, useme hii umoja ya Mount Kenya ni ukabila. Biumia biiri nabio bitathirire, maandamano ja nthuki mbithi kara Gen Z jatiraumira, na mpathukano yonekana werune, aria kiri ngerekano imwe, nyuma ya Rais Ruto kwithirwa akithia gikaro na andiki ba nteto, Rigiji nwe, na kiria kiarigirie babaingi onekana agikararia mundu ucio we. I want to call upon overzealous heads of security agencies not to be tempted to use the criminal justice system to manage politics. Let us manage politics the conventional way, through reaching out, consensus and concurrence. Kumira antune aja naku, nteto ciogengire na mpwi, na kwaga runjira ba mistake ikethirwa ikiundwa, aria atongere bamwe ba ngwataniro ya Azimio bacithire ndene ya thirikari, na Riggy G nwe urotegete mitego ewe, batigakuruke ya mutegia. Najua wengine walikuwa wanafikiria ati mimi naweza pinga. Mimi nipinge nini? Mimi nasema hii Kenya ni yetu na tunataka ifaulu. President kwa maarifa yake, kwa ujuzi wake na uongozi wake, akaona, "Wacha tulete hawa, tusaidiane na hawa." Nikamwambia rais, "Wakuje. Tuketi, tupange." Kiri miaka 3 iria itigere nio mbere turakiri ithurano binene, babaingi ibategerete kwona karata karia Riggy G akethirwa echetha. Nontu kwina nteto ithatu iri irio ja kwa ngerekano, murano jwawe na Rais William Samoei Ruto tayari ijuthungiri. Kia biiri, kirima aria kiathukiene East na West ni inya nkuruki. Atongeria batikura batano kuma rutere rwa Kirimara ibakwithirwa bemereria mata giti kiawe. Nkiripotera Ntoshero TV, kuma ja king'inang'inene kinene kia mucii jwa Nairobi, mbita Boniface Mungera.